Laiza TV buga shiga lamang kaw na hkap jau la ai, July shata 18 ya, lamu kap shata 3 ja shata 14 ya shana na buga shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Yung kawn hti shana tang madun sa wa sa na re. Sinpraw ginwang ginjaw, Maija Yang muklum kata hpaw sharin nga ai, shingnan wan sat wunkat yu hpawng lamang hpe, July shata 18 ya shani Maija Yang muklum gawk nu kaw galaw ai lam nga sai re. Ndai shingnan wan sat wunkat hpe gaw, Maija Yang muklum kata hta nambat langai lang hpaw sharin ya ai re hte, magam dap makan dap shagu de na magam gun ni hte muklum lawk kata na san da ai ramma ni yawng marai 24 tup, sa du shanglawm sharin hkam la lu sai lam chye lu ai re. Wunkat yu hpawng lamang hta, muklum up hkang du salang kaba hpau yam tang nau kaw nna mung, wunkat yu ai magam gun ni hte ramma ni hpe sharin da ai hpaji hpe matut hka ja nna, mung shawa hpe daw jau ai ni byin tai hkra shakut ga nga nna, shatsam mungga jaw ai lam, shi sawk Miru Auza shiga jaw da ai re. Sinna Dingda Ginwang Ginjaw Pat Jasan Komiti hte Htingnai Ginra Daju Pat Jasan Komiti ni, ndai bat laman matut maloi pawng hpawm pat jasan bungli shang nga ai hta, July shata 17 ya shani hta mung, kani lusha dup mari ai masha ni hpe rim la lu ai lam nga sai hpe chye lu ai re. Pat jasan bungli shang ai hta, Subu Kung mare kaw nga ai, Daw Tita E dut mari ai masha wa hpe, yama hkyep 200 hte hpawn, Namtsan mare kaw na, Tan Nai U lusha ai masha wa hpe, yama hkyep 3 hte hpawn, matut nna, Namtsan mare kaw na kani dut mari ai masha, Tan Nai Win hpe, rim la lu ai kani namhpam dut mari lusha ai masha ni hpe, sai ang ai Sinna Dingda Ginwang Ginjaw, Tara Rung de ap ya sai re lam, Sinna Dingda Ginwang Ginjaw Pat Jasan Komiti amu madu tsun shana wa ai hpe, shi sawk Zaw Lat shiga jaw da ai re. July shata 10 jan ya kawn marang laja lana htu sawng ai majaw, Lawa mare hta hpyen koi yen nga ai mung shawa ni a dum nta ni hta hka du shang nna nga shara yak hkak jam jau hkrum nga ai lam hpyen yen lit nga salang ni shana wa ai kaw na chye lu ai re. Hka kaba du shang ai majaw, dum nta hte malu masha hkawm sa hkawm wa galaw ai hkrun lam hte, ma ni jawng sa jawng wa galaw ai lam ni yawng hten za mat nna yak hkak hkrum nga ai re lam, hpyen yen mung mare masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai re. Ndai hpyen yen mung shawa ni gaw lai wa sai March shata hta Lawa mare grup yin de Myen hpyen gumshem dap hte KIA hpyen hpung ni gasat gala majam byin wa ai majaw hpyen koi yen nga ai re lam, shi sawk Hpraw Mai shiga jaw da ai re. Hongmalin ginra kata Myen hpyen gumshem dap hte Pyithu Sit pawng hpawm hpyen hpung ni hpyen kasu hkawm ai lam, hpyen rim lahkawn ai lam ni laja lana galaw nga ai majaw mung shawa ni nkau hkrit sak nna hpyen koi yen hkawm nga ra ai lam chye lu ai re. Ya aten ginra kata hpyen rim lahkawn ai lam, tank mawdaw hte hpyen n-gun kaba kasu hkawm ai lam ni galaw ai sha n-ga, hka lam hku nna mung sanghpaw hte hpyen n-gun htu ai lam ni laja lana galaw wa ai majaw, mung shawa ni hkrit sak nna tinang shinglum dum ai shara de hpyen koi yen hkawm nga ra ai lam mung sagawn chye lu ai re. Myen hpyen gumshem dap ni kawn laja lana hpyen kasu hkawm ai majaw, Hongmalin ginra hte makau grup yin mare kahtawng hkan na mung shawa ni hkyak hkyak kajawng kaja hpyen koi yen hkawm nga ra ai rai nna, dai mung shawa ni malu masha hte kaga si mawan lu hka ni mung yak hkak hkrum nga ai lam shi sawk Hpraw Mai shiga jaw da ai re. Shiga ni hpe hti shana tang madun yang ngut sai, Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai mungchying mung shawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga. Matut nna mungkan shiga ni hpe hti shana tang madun sa wa na re.